Serbske medije. W semesterskich prózdninach je Majka Budyšinje. Dżęca je wosebity dzień. Ona ma serbskim rozwosu nahrawania z Bożenu a Symanom. Serbski rozwos produkuje słuchoru a je nowych rečników pytał. Rozbudzena zastupi do rozwosowego studia. Bożena a Syman tu hižo staj. Wszyscy cio dostanu słuchatka a stupia so przed mikrofon. Położa si swój tekst przed sobą na styjak. Rozwosownica sydnie so do drugiej rumnosće. Przez wujku szklincu so woni widza. Przeco zaso dała im wona pokiwy. Wiacore razy dobia wszyscy swój tekst wospytować. Skończnie je rozwosownica spokojom. To pak nie je jeszcze wszystko. Nadobo stej w durjach telewizyjny team wusywania wulatko. Spontanie su so rozsudzili, so chcedza o nastawaniu słuchory rozprawiać. Syman so jako pryni z reporterom rozmawia. Kamera muž jeho przy tym filmuje. Bożena a Majka so smejete. Potom stej wone na redze. Majka ma wo obsahu słuchory sady prajć. A Bożena rozprawia o tym, jakie so na nahrawania przygotowała. Reporter im prawi, gdy budu przynoszk wusywać. Mimo to staja wabienie za słuchoru na Instagram. Skończnie maja nasi przyjaciele swobodne. Chcedza k obiedu hić. Na postowym namieście przed serbskim domom pokazuje Syman na witrinu. Tam je wabienie za nową dziwadłową ru widzieć. Niechamy zaso raz do dziwadła hić? Woprasza so Syman. Haj, czego dla nic, mieni Majka. Bożena skedźbny jeju na QR-kod, kisze na plakacie. Majka se jun zaskenuje, a hižo widza wabienski video za dziwadłową ru. Nitko mnie to też zajmuje, praje Bożena. Bożena trzeba jeszcze niekotre serbskie čišćane medije za přednošk w przychodnym semestrze. Wszyscy cio zastupia do Smolerec knjarnie, a so rozladuje. Dżęsnisze serbskie nowiny leża przy kasy, a Bożena se jeden eksemplar wozmie. Przeczena sobudziłaczaka pokazuje im dalsze serbskie czasopisy. Za dzieci maja pwomio a pwomie. Z tejto pisane czasopisaj z wiele zajmowymi temami. To może si tola też abonować, mini Majka. Tam są zajmowe przynoszki. Czego dla nic, smieje so knihkupča. Mimo to eksistuje rozlad, kulturny czasopis z hornoserbskimi a denoserbskimi przynoszkami. Macie też nešto za studentów wučerstwa? Woprasza so Bożena. Knihkupča przedstawi serbsku szulu. Je to czasopis Rycznego Centruma Witaj za wučerjów. Ona pokazuje jej moderne serbskie wučbnicy za wiele przedmiotów. Majka wobladuje się miastem poladnicy. Poskitk je Jara Wulki. Smiem ci serbsku poladnicu k narodninam posłać, żartuje Syman. Ty mieca, odmówi jemu Majka, a so smieje.